بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа, лераме вежарий, вай тахана деша долош дерг чӀогӀа пайде жайна а ду, чӀогӀа дика жайна а ду, хӀорамма а цуьнга ладоьгӀна, шена пайда эцча, беркат дер долуш жайна а ду. ХӀокху жайнин цӀе: الدعاء الذي لا يرد. Дала жоп далаза ца дуьтуш долу доӀа. Билггал шена жоп луш долу доӀа аьлла хӀокху жайнин цӀе. Жоп ца луш, юха ца тухуш долу доӀа. ХӀара жайна яздинарг Ӏабдурраззакъ бин Ӏабдулмухьсин аль-Бадр ву. Деша долор ду вай. بسم الله الرحمن الرحيم аьлла дӀадоладо цо жайна. Къинхетамечу а, къинхетам бечу а АллахӀан цӀарца ас хӀара жайна дӀадоладо. الحمد لله رب العالمين. АллахӀан бу-кх хастам, Ӏаламийн Дела ша волу. والصلاة والسلام. АллахӀера салават-салам хуьлийла, على أشرف الأنبياء. Пайхамаршах уггаре сийлахьниг ша хилла волчу, وخاتم المرسلين. Элчанашах тӀаьххьаллийниг ша хилла волчу نبينا محمد, вай пайхамар Мухьаммадан. وعلى آله وصحبه أجمعين. Цуьнан цӀийнан охӀлунна а, цуьнан берриг асхьабашна а хуьлийла и салават-салам. أما بعد, цул тӀаьхьа, хӀинца доӀанах дерг дийца волавала вал хӀара вайна. فإن الله سبحانه وتعالى أمر عباده بالدعاء. Сийлахь везачу АллахӀа шен лайшка омар дина, доӀа де аьлла. ووعدهم بالإجابة. АллахӀа ваӀда а йина царна, цара дина долчу доӀанна ша жоп лур ду аьлла. في آي كثيرة من كتابه سبحانه وتعالى. Шен жайни чохь дуккхачу аяташкахь. Къуръан чуьра дуккхачу аяташкахь сийлахь везачу АллахӀа шен лайшка омар дина шега доӀа де аьлла. ВаӀда а йина цо, ша жоп лур ду аьлла. قال الله عز وجل, сийлахь везий, доллучунна ницкъ кхочуш волчу АллахӀа аьлла хӀокху аятехь. ХӀинца и аяташ хьадалош ду хӀокхо, АллахӀ субхьанаху ва таӀала шега доӀа де аьлла омар дина долу. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Шу Дала аьлла: «Соьга кхайкха, Соьга доӀа де, Аса шуна жоп лур ду шуна». إن الذين يستكبرون عن عبادتي, амма баккъала а Суна Ӏибадат дарна куралла еш берш, سيدخلون جهنم داخرين, сийсаз а бина жоьжахати чу гӀур бу. وقال عز وجل, сийлахь везий, доллучун ницкъ кхочуш волчу АллахӀа кхечу аятехь аьлла: إن ربي لسميع الدعاء, баккъала а сан Дела доӀа хезарш ву. ИбрахӀим аьлла дешнаш ду уьш. وقال سبحانه وتعالى, сийлахь везачу АллахӀа кхечу аятехь аьлла. ХӀинца цо вайна хьадалош долу аяташ, АллахӀа шега доӀа де аьлла омар дина долу аяташ, ша жоп лур ду шуна аьлла долу аяташ ду. Сийлахьчу АллахӀа боху: وإذا سألك عبادي عني. Нагахь санна сан лайша хьоьга сох лаьцна хаттахь, فإني قريب. Баккъала а со уллехь ву хьуна царна. أجيب دعوة الداع إذا دعان. И сайга кхайкхича, и доӀа деш волчунна жоп луш ву хьуна со. Цо сайга кхайкха а кхайкхина доӀа дича, и доӀа дечунна жоп луш ву хьуна со. فليستجيبوا لي, ткъа цара а лойла суна жоп. وليؤمنوا بي, соьх теша а тоьшийла уьш. لعلهم يرشدون, шаьш а нийса новкъа лелийтархьама, шаьш нийса новкъа нисбалийтархьама. وقال عز وجل, сийлахь везий, доллучун ницкъ кхочуш волчу АллахӀа кхечу аятехь аьлла: ادعوا ربكم تضرعا وخفية. Кхайкха шайн Деле. ДоӀа де шайн Деле муьтӀахьаллица а, къайлаха а. إنه لا يحب المعتدين. Баккъала а цунна ца беза тӀехбуьйлуш берш, зуламхой. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. Лаьтта тӀехь бохамаш ма баржабе, и латта дӀацӀандинчул тӀаьхьа. وادعوه خوفا وطمعا. Цуьнга кхайкха, Цуьнга доӀа де, Цуьнан Ӏазапах кхера а кхоьруш, Цуьнан къинхетаме са а туьйсуш. إن رحمة الله قريب من المحسنين. Баккъала а, АллахӀан къинхетам дика дечарна уллехь бу. والآيات في هذا المعنى كثيرة. Иза чулацам болу, иза маьӀна долу аяташ дуккха а ду Къуръан чохь. Цо схьадалийнарг цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ, диъ аят далийна цо. Оцу диъ аятехь сийлахь везачу АллахӀа шега доӀа де аьлла, доӀа даре кхойкху шен лайш, ша царна жоп лур ду а боху. Иштта маьӀна долу аяташ Къуръан чохь дуккха а ду. Ша аяташ далийначул тӀаьхьа кхидӀа вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисаш даладо цо, доӀа дан дезаш хилар хьакъехь. وقد رغب الله عز وجل عباده بالدعاء. Сийлахь везачу АллахӀа марздеш довзийтина шен лайшна и доӀа дар гӀуллакх, وحثهم عليه, шен лайша тӀе а кхайкхина АллахӀа. ТӀе а хьегӀна цо уьш и доӀа дарна, مع غناه عنهم وعن دعائهم. Ша цаьрга цхьана а хӀумане хьашт вац цушехь а, цара деш долчу доӀане ша хьашт вац цушехь а, шен тӀекхета дӀадала хӀума доццушехь а. كما قال عز وجل في الحديث القدسي. Къудси хьадисехь а, сийлахь везий доллучу ницкъахочу волу АллахӀа ма-аллара: يا عبادي, аьлла АллахӀа, хӀай сан лайш, إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني. Суна зе дечу бараме а кхачаделла, шуьга суна зе далур дац шуна. ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. Суна пайда балучу хьоле а кхачаделла, шуьга суна цхьа а пайда а балур бац шуна. Шуьга шена цхьа а зе, цхьа а пайда а балур бац шуна. يا عبادي, хӀай шен лайш, لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم. ХӀай шен лайш, шух хьалха дӀабаханарш, тӀаьхьа тӀебогӀур берш, адамаш, джинаш, уггаре дика стаг санна хилча, уггаре чӀогӀа Делах кхоьруш волу стаг санна хилча, ما زاد ذلك في ملكي شيئا. Цо шен паччахьаллех совдаккха цхьа а хӀума а дац шуна. Хьалха дӀа мел дахана долу адамаш, тӀаьхьа тӀедогӀу долу адамаш, адамаш, джинаш, и ша берриге а уггаре чӀогӀа Делах кхоьруш волу стаг санна Делах кхоьруш уьш хилча, шен паччахьаллех цо совдаккха хӀума дац шуна. يا عبادي, хӀай сан лайш, لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد. ХӀай шен лайш, шу хьалха дӀабаханарш, тӀаьхьа тӀебогӀу берш, адамаш, джинаш, уггаре а вон стаг санна дӀахӀиттича, уггаре вон дог долуш волу стаг санна уьш берг дӀахӀиттича, ما نقص ذلك من ملكي شيئا. Цо шен паччахьаллеха цхьаьллиг цхьа хӀума эшор дацара шуна. Цхьаьллиг цхьа хӀума шен долчух цо лагӀдийр дацара шуна. يا عبادي، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل إنسان مسألته. ХӀай сан лайш, хьалха дӀабаханарш а, тӀаьхьа тӀебогӀу берш а, адамаш а, джинаш а цхьана аренна тӀе дӀа а хӀиттина, оцу массара а цхьана а кхетта аренга дӀа а хӀиттина, шайна мел дезаш долу хӀума цара хӀораммо шега дехча, тӀаккха оцу хӀора адаман дезаш долу хӀума ша цунна дӀаделча, ما نقص ذلك مما عندي. Шена гергахь долчух цо кӀезиг дийр дацара, лагӀдийр дацара, эшор ма дацара, إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. МагӀа хӀорда чу Ӏоьттича, оцу хӀордах и магӀа чуьра хьалабаьккхича цо эшош долу хилла хӀума. ХӀорда буй, океан. Ахь магӀа оцу чу Ӏоьттина, оцу чуьра магӀа хьалабаьккхича, оцу океан чуьра оцу магӀо мел хи хьаоьцур бу? ХӀумма а оьцур яц цо. Оцу магӀо хьаоьцуш долчу хин барамехь хӀумма а эшор дац боху Дала. ХӀара хьадис имам Муслим вуй, цо шен Сахьихь цӀе йолу жайни чохь далийна хьадис ду. وهو عز وجل مع ذلك يحب من عباده أن يسألوه. Оцу дерриге дийцинчунна тӀе сийлахь везачу АллахӀана дукха а деза шен лайша шега дехча. Шен лайш шега доӀа даре кхайкхина цо. Ша жоп лур ду аьлла цо. Оцу тӀе и шега доьхуш болу шен лайш дукха а беза АллахӀана. بل كلما عظمت عناية العبد بالدعاء عظم حظه ونصيبه من محبة الله عز وجل له. Цул совнаха оцу лайний доӀане йолу терго сов мел ели, доӀанаш цо алсам мел дий, иза АллахӀан везар сов долуш ду. Оцу лайно чӀогӀа доӀанаш мел до, дукха доӀанаш мел до, АллахӀе цо дегӀа мел доьху а, АллахӀан, субхьанаху ва таӀала, и шен лай дукха веза. حتى قال النبي صلى الله عليه وسلم. Цул совнаха вай элчано аьлла-кх: ليس شيء أكرم على الله تعالى من الدعاء. Сийлахь везачу АллахӀана гергахь оцу доӀанал сийлахь хӀума да дац. يعني ليس شيء أكرم على الله من الدعاء. АллахӀе деш долу доӀа дуй, АллахӀе цхьаъ дехар дуй, оцул АллахӀан гергахь сийлахь цхьа а хӀума дац боху. Оццула хазахеташ ду боху, Далла дукха дезаш ду боху, шега дехар цо оцу кепара сийлахь лоруш ду боху. وقال صلى الله عليه وسلم, Делан элчано кхечу шен къамелехь аьлла: إنه من لم يسأل الله يغضب عليه. Шега дегӀа ца дехначунна АллахӀ оьгӀазвоьду. Оццул дукха деза сийлахь везачу АллахӀана шен лайша шега дехар, царна и далархьама, ша цаьрца комаьрша волу дела, къинхетаме волу дела. ДоӀанца уьш шега берзар деза АллахӀана. الله يغضب إن تركت سؤاله. АллахӀ оьгӀазвоьду, ахь цуьнга дегӀа ца дехча. وبني آدم حين يسأل يغضب. Амма адам дуй иза, ахь шега цхьаъ ехча оьгӀаздоьду. АллахӀ шега ца ехча оьгӀазвоьду, адам дуй иза, шега ехча оьгӀаздоьду. فرب العالمين سبحانه وتعالى يحب السائلين. Ӏаламийн Дела волчу АллахӀана шега доьхуш берш дукха беза. ووعدهم بأن يجيب دعاءهم. АллахӀа царна ваӀда а йина, дош делла, ша церан доӀанна жоп лур ду аьлла. وأن يحقق رجاءهم. Цо ваӀда йина, церан сатийсам ша кхочушбийр бу аьлла. وأن يعطيهم سؤلهم. Цара дехнарг ша царна лур ду аьлла. إذا توفر في دعائهم الشروط الشرعية. ШарӀо билгалдина долу бехкамаш шаьш доӀа дечу хенахь цара кхочушдичхьана, и бехкамаш цара ларбичхьана. وانتفت الموانع. ДоӀанна жоп ца луш долу бахьанаш дуй, царех а уьш ларбелчхьана. Сийлахь везий волчу, Ӏаламийн Дела волчу АллахӀа шега доӀа динчеран доӀанна жоп лур ду аьлла ваӀда йина, шарӀо билгалдаьхна долу доӀанна жоп луш долу бахьанаш цара лардича, доӀанна жоп ца луш долу хӀуманех а уьш ларбелчхьана. فقد دلت نصوص عديدة, дуккха а нусусаш билгалдина, في كتاب الله, АллахӀан жайни чуьра аяташа, وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчан суннато, яъни суннатехь дуккха хьадисаш ду, Къуръан чохь дуккха аяташ ду. Цара билгалдина: أن الدعاء المستجاب له ضوابط. Дала жоп луш долу доӀа дуй, цуьнан шен бехкамаш ду аьлла. Цуьнан шен правилаш ю, шен бакъонаш ю. ينبغي للداعي أن يحرص عليها عند دعائه. Цундела доӀа деш волчо ша и доӀа дечу хенахь и бехкамаш ларбан беза. وكذلك هناك موانع, иштта аяташкахь, хьадисашкахь билгалдина, доӀанна жоп ца луш долу бахьанаш ду. عليه أن يحذر منها. ДоӀа деш верг, и доӀанна жоп ца луш бахьанех ларвала веза, لئلا يرد دعاؤه. Шен доӀа жоп ца луш юха ца тухийтархьама, жоп доцуш ца дисийтархьама. وقد جمع العلامة الإمام ابن القيم رحمه الله خلاصة بديعة. ГӀараваьллачу имам Ибнул Къаййима, АллахӀа къинхетам бойла цунах, цхьана а тоьхна гулдина хьуна, цхьана а тоьхна гулдина цхьа исбаьхьа къамел ду. ГӀараваьллачу имам Ибнул Къаййим цхьана тоьхна къамел ду, حوت خيرا كثيرا, шегахь цхьа доккха дика долуш, шегахь цхьа инзаре доккха дика долуш. بين فيها رحمه الله أهم ما ينبغي أن يعتني به الداعون في دعائهم الله سبحانه وتعالى. Оцу шен къамелехь, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Ибнул Къаййима билгалдина, АллахӀе доӀа деш болчара шаьш и доӀа дечу хенахь уггаре коьрта лардан дезаш дерг. Уггаре коьрта цара цунна терго ян езаш долу хӀума. ДоӀанаш дечара шаьш АллахӀе доӀа дечу хенахь уггаре ойла тӀеяхийта езаш долу, сагатдан дезаш долу, уггар коьрта долу хӀума оцу шен къамелехь билгалдина цо. ثم ختم كلامه بعد سرده لهذه الضوابط في الدعاء. Цул тӀаьхьа доӀа дечу хенахь ларбан безаш болу бехкамаш бац, уьш буьйцуш шен къамел дерзадо цо, بقوله, хӀокху дешнашца. فإن هذا الدعاء لا يكاد يرد أبدا. Оцу кепара дина долу доӀа, оцу кепара бехкамаш ларбеш, и ша хьахийна долу шуруташ лардеш, бехкамаш ларбеш дина долу доӀа дуй, и доӀа цкъа а жоп доцуш дуьсур дац олий, шен къамел дерзадо цо. Цкъа хьалха бехкамаш дуьйцу цо, доӀа дечара лардан дезаш долу. ДоӀа деш болчара тидаме эца дезаш долу хӀуманаш билгалдо цо, тӀаккха олу цо, и шен къамел чекхйина. Оцу кепара дина долу доӀа жоп ца луш диса йиш йолуш дац. فكان من النصح والخير نشر كلامه. Цундела бусулба нахана диканиг лаарх а, бусулба нахана диканиг довзийтарх а хийтира суна цуьнан и къамел даржадар. مع التعليق عليه, цуьнан и къамел дуй гӀехьа кхета а деш. بما يوضح مقاصده, хӀунда аьлча цуьнан чулацамах нах кхетар болуш. ويجلي فوائده, цуьнан чохь долу пайданаш дац, уьш гучудогӀур долуш. وسأسرد في البداية كلامه تاما. Цкъа дуьххьара Ибнул Къаййим вуй, Дала къинхетам бойла цунах, цо иза доӀа дар хьокъехь яздина долу къамел дац, дина долу къамел дуй, иза схьадалор ду вай, юккъехь цхьа а хӀума а ца олуш, декъа цуьнан шен къамел. ТӀаккха цул тӀаьхьа цуьнан къамел дакъошка декъа а доькъуш кхетор ду вай, хьадостур ду вай. قال الإمام ابن القيم رحمه الله. АллахӀа къинхетам бойла цунах, имам Ибнул Къаййим баха. وإذا جمع مع الدعاء. Нагахь доӀа дечо лардахь, оцу шен доӀанехь лардахь, حضور القلب, дог-ойла тӀеерзийна хилар, وجمعيته بكليته على المطلوب. И дерриг доьхучун цо шен ойла тӀеяхийтина хилар, яъни хьалхарниг хӀун ду? Нагахь санна цо ша и доӀа дечу хенахь, шен дог-ойла тӀеерзийна дахь, цхьа дог-ойла акхаяьлла а йоцуш. وصادف وقتا من أوقات الإجابة الستة. Цо деш долу и доӀа, доӀана жоп луш йолу ялх хенах цхьана хан чохь нислахь. И шолгӀа хӀума ду цо билгалдина. وهي, и Дала доӀана жоп луш йолу ялх хан, الثلث الأخير من الليل, хьалхарниг буьйсанах кхоалгӀа дакъа дисина йолу хан ю. Буьйсанах кхоалгӀа дакъа ду. ШолгӀаниг, وعند الأذان, молла кхойкхуш йолу хан ю. КхоалгӀаниг, وبين الأذان والإقامة, молла кхайкхарний, къамат дарний юккъехь дина долу доӀа ду. ДоьазлагӀниг, وأدبار الصلوات المكتوبات. Фарз ламазаш дуй, уьш дина ваьлча деш долу доӀанаш ду. ПхоьалгӀаниг, وعند صعود الإمام يوم الجمعة على المنبر. ПӀераскан дийнахь имам хутӀба деша минбар тӀе хьалаваьлла йолу хан юй, оцу тӀера дӀа, حتى تقضى الصلاة من ذلك اليوم, оцу дийнахь деш долу и рузбан ламаз дина даллалц йолу хан ю. وآخر ساعة بعد العصر, ялхазлагӀа хан малхбузал тӀаьхьа йолу хан юй, цунах тӀаьххьалера дакъа ду. Малхбуза ламазал тӀаьхьа йолу оцу дийнах тӀаьххьалера дакъа. Мегар дуй? وصادف خشوعا في القلب. И доӀа дечу хенахь, нагахь цуьнан дог АллахӀан хьастаделла а хилахь, وانكسارا بين يدي ربه, Далла хьалха цуьнан дог дешна а хилахь, وذلا له وتضرعا ورقة, АллахӀан хьалха цуьнан дог кӀадделла а хилахь, охьатаьӀна а хилахь, хьастаделла а хилахь, واستقبل الداعي القبلة, и доӀа деш верг, ша и доӀа дечу хенахь къилбехьа а верзахь, وكان على طهارة, доӀа дечу хенахь ламаз карахь долуш дахь, ورفع يديه إلى الله, доӀа дечу хенахь цо шен ши куьг хьала а айдахь, وبدأ بحمد الله والثناء عليه. Шен доӀа цо АллахӀан хастам барна тӀера, АллахӀ хеставарна тӀера дӀа а доладахь, яъни доӀа дӀадолочу хенахь дуьххьара цо АллахӀан хастам бахь. ثم ثنى بالصلاة على محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Цул тӀаьхьа шолгӀа, цуьнан лай, цуьнан элча волчу Мухьаммадан цо салават диллахь. ثم قدم بين يدي حاجته التوبة والاستغفار. Ша доьхуш дерг дегӀале хьалха цо тоба а дина, Деле шен гечдар дегӀахь. ثم دخل على الله. Цул тӀаьхьа и АллахӀе деха волахь, وألح عليه في المسألة, юха-юха а доьхуш, وتملقه, доьхучара юха ца волуш, хьеста а луш, цо цуьнга и дегӀахь. ودعاه رغبة ورهبة, Делан дикане дог догӀуш, цунах кхера а кхоьруш цо и доӀа дахь. وتوسل إليه بأسمائه وصفاته وتوحيده. Нагахь цуьнга доӀа дечу хенахь цо тавассул дахь, юкъалацахь АллахӀан цӀераш а, АллахӀан куцаш а, АллахӀ цхьаъ хилар а. Хезаш верг ву хьо, я АллахӀ, жоп луш верг ву хьо, я АллахӀ, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш верг ву хьо, я АллахӀ, сийлахь верг ву хьо, хьо цхьаъ верг ву хьо, хьайца накъост воцуш бохуш а, Делан цӀераш, куцаш, и цхьаъ хилар юкъа а лоцуш цо и доӀа дахь. وقدم بين يدي دعائه صدقة. Ша доӀа дале хьалха цо сагӀа а лахь. فإن هذا الدعاء لا يكاد يرد أبدا. Иштта долу доӀа, оцу кепара дина долу доӀа, цкъа а цкъа жоп ца луш юхатухур долуш дац. ولا سيما إن صادف الأدعية التي أخبر النبي صلى الله عليه وسلم. Къаьсттина нагахь санна цо дина долу доӀанаш дуй, уьш пайхамара дийцина долу доӀанаш царна догӀуш нислахь, أنها مظنة الإجابة. Дала жоп дала герга долу доӀа ду иза аьлла. أو أنها متضمنة للاسم الأعظم. Я и доӀан юкъехь сийлахь везачу АллахӀан сийлахь йолу цӀе ю аьлла цо хьахийна долу доӀанаш дуй, цхьацца доӀанаш ду-кх. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, яра доӀа дича Дала жоп ца луш дуьтур дац, жоп дала герга ду цунна аьлла. Иштта шена юкъахь АллахӀан, субхьанаху ва таӀала, ал-исмул аӀзам, сийлахь йолу цӀе юкъахь йолуш долу цхьацца доӀа ду, цо билгалдина. Иштта долу доӀанаш тӀехь къаьсттина оцу доӀанашна жоп хир ду. ХӀокху тӀехь вай таханлера дарс дерзадо. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.